Mira Kevin, ve Kevin ao final do ano. Adiante! Pechad un pouco os paraguas. Mira Sofía. Donde ven? Onde Gracias, está? eh? Hostia. Os anos. Vas a coñer. Vas a coñer cosas. Xa vai parar de chover, creo. Está Juanjo alí, oh. Está Juanjo, está Juanjo. Mira Juanjo, sí. Mira hacia ficha. Onde Mira Juanjo. Sí. Está alí. Joder, aquí enfrente, tío. Hostia. Paso portavoz. Espera que non é. Camisa blanca. Juanjo. Paraguas! Sacad o paraguas. Un aplauso pro grupo de Javier Ares e Prestes e Cabalos que están en unha plaza maravillosa desta. Hostia, puto Kevin. O paraguas, sacad o paraguas! Impresionante ese percorrido que vai facendo o grupo de Javier Ares. Aí os cabalos cara ao curro que van pasar a noite e despois pois serán vendidos mañá na feira da San Lucas. A verdade é que non sei se os fixestes, pero iba unha cebra aí no medio. Eu alucino. Hai cabalos, hai cebras, hai de todo. Non falta de nada, pero é verdade que eu un día logo, que falar, vou falar o que queirades, pero cando as palabras non poden.